Cek. Shalom. Horas madihita salu na manami nanami nang sudehita na pungu di bagas joron itu hatta di bagasan minggu sadarion perjolo madok melati meta tutu hatta perdengan base ala dela duita hipason boy hita marhai paso satu bagas joronon ima dinalaho marsaur dinalaho memuji pasang apot tu hatta jala di bagasan minggu sadarion patupan ni huriat tama ima acara paborhaton do paujakon padita fungsional HKBP pasar minggu ima amang pendeta Adventus Natalim Tambun STH Nadi Paborhat jala pendeta Rapina Ina Buana Habeahan STH Nadi Paujak alani amang inang neng masuk ma barisan prosesi ima amang inang pendeta dot amang inang situa dot calon situa asa pinangido asa jonjong mahita saluhutna. Hudul mahita salu namang. Hurian itu hatta tamulai ma perminggota di Bagasian Sadarion maredde mahita siya bukwede nomor tolu ayat sada sa rodi tolu. Puji
marhite-hite goar ni bata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi perbadia, na tumupalangi dohot tanon. Amen. Ale Jehovah, huhaholongi do hajongjongan ni bagasmu, dohot hasonggopan ni hamuliaonmu. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata ama namin na di banwagijang, di papatar hodo dirim marhite-hite hatami, naung dohot dohami di halomon roham marhite sian panesami di dosa nami, atong papatar madirim turohanami, asa utadahami ho, jala asa utangyon hami suara ni anakmu, jala ajala usalohami tol di perbadia, marhite-hite anak kaholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maret de ita si buku de nomor 72 isada. Tatangihon ma pati ni debata, ima pati perjolo saha rodi pati paupaton. Pati perjolo, ahu do Jehovah debatam ninna debatata, dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganonmu jala dang jadi sumanonmu, manang ahan na di banwagijang, dohot na di nuatongaon, rodi na di bagasan aik na di toro ni tano, yang go tunggabe si sobbaon manak si oloan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon guar ni debata, yang go soture dalan na, ayhon na na dosogot, akan na marsineang di guarna. Patik paopaton, ingot hamu mapabadiahon ari minggui, di nomor ari ma ulahamuna sa siulaonmu, alay ang go ari papituhoni, ari padadianan ni Jehovah di batam doi. Dang jadi ho mangula anggo di nasadari, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro di pinahanmu, ro di isi ni hutani halak pe na mangigbati hutam. Ay di naunomari ro di topa di bata, langit dohot tano dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradir do ibana diari papituhoni, di bahenido umbahin na di pasu-pasu di bata Jehovah, ari para dia nanay jala di perbadiai atong rak martangyang mahita law mangidogo kutu di bata law mangulaho pati nay. Ale Tuhan di bata say pargugoy mahami mangulaw na ubarto pati mi. Amin. Mared de mahita si bukwed de nomor 234 ayat 2
matopoti ma dosata tua dopan ni debata martangiang mahita. Alay Tuhan debata amanami pargugo na suatu dosan para sirohami dahami nadangolon narodo hami tujolom manopoti dosa nami nagodangi di bagasan hajahator dohami tubuh jaladang arong haporseaon di bagasan rohanami hian saluhut na dohami manibil sian akka dalammu macai godang do pangalason nami di patikmu alai ingot mahami alai Tuhan ala ni denggan di basam dohot asi ni roham saya unang paingot-ingot akka dosa ni haposon nami doho pangalason nami saya ingot mahami hobartu asi ni roham doho denggan ni basam ala ni guarmu ale Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami nagodangi amin tabigema hatani dibata taringot tuasisan di dosa songonod do pakkaholong ni dibata di portibion pola do anak na sesarei di lehon asaw nang mago ganun na porsia di ibana asa hanguluan na sa leleng nileleng nga di ibana hasangapon ma di debata na di gijang amen. Marede mehite si bukwede nomor 652 ayat sada. Tabigema hata ni debata turpu di mingguta sadarion imana tarsurat di perjamita opat ayat sia saharo di ayat 12 tajahama marikat soring takonan tahe mardongan iba sian na pujung alamuba denggan na molora marsaulihon parbue ni naniula nabe songoni molorak modom dua halak masyagoran manasida alai behama lasna angko dihalak na pujung lima saatna mertua ma akan tumangion hatani debata jalan nau peopsa amin. Marede mahita siya bukwede nomor 720 siya ayat sada dohot opat.
tidakon mahaporsyaw tay songon na hinatidakon ni dongata sa haporsyaw di sadok portibion ra mahita madok. Ao porsya di bata Jehova ido ama pargugon na suatu dosan na tumapalangit do tano. Ao porsya di Yesus Kristus anak ni dibata Jehova na sasaday ima na tunubuhan si Maria nagadagabesya tondi korbadia ang dorok sa uluhan. Iro tuhata na tumawang magarni di panguman si Latus na matitarpaga lulban di hawak kumusilang na tuwa tubuhan toro na mula mamulu di hari katuluhan na manay ti surgo lahon uto siya ang libata Jehova amanay pargo na sa tudusan di simay ba na kaya mula sugot katanoon mangumihala na manugulo na mati. Ang persaya beton perbadia dalarot sa huria na badia huria ka pa nila Kristen at na badia doa kaya sa dosa doa kaya kayo ng mundo mula mamulo dari lahat ng mati doa kaya mabuha na sa Amen. Tawagay makor ina kamis diuduti dohot kor wilayah 1.
Tabege majo titing masa di Huriatta. Titing HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Minggu patuluhon Dung Epipanias tanggal 26 Januari 2025. Topik Minggu, Hibuldo dagingi ala itorop ruasna. Kosong sada, paujakon dohot paborhaton pendeta fungsional HKBP Pasar Minggu. A. Marpardomuan tu surat ketetapan dohot keputusan Eporus HKBP nomor 410 garing PDT garing SK garing 10 garing 2024. Pendeta fungsional HKBP Resort Pasar Minggu amang pendeta Adventus Natalium Tambun STH nagabe pendeta fungsional Resort Yogyakarta maringanan di HKBP Magelang Distrik Sapulalu Jabar Tendi. Dohot marpardomuan tu surat ketetapan dohot keputusan Eporus HKBP nomor 500 garing PDT garing SK garing 10 garing 2024. Uluan Jemaat HKBP Magelang Resort Yogyakarta inang pendeta Rapina Ina Buana Habiahan STH nagabe pendeta fungsional HKBP Resort Pasar Minggu Distrik Walu DKI Jakarta dari Minggu sadarion tanggal 26 Januari 2025 di Parmingguan pukul 10 WIB di Patu Pado Paujak Konon Padita Inang Rapina Buana Habiahan STH doho paborhaton amang Pandita Apentus Natalium Tambun STH di HKBP Pasar Minggu. B. Tapatu Pado napasahaton ungkapan syukur doho napasahaton hamulateota di Pakkobasion ni amang Padita Apentus Natalium Tambun STH marhite napapunguhon ampolop tapasaha matujolo di Parmingguon Manogot Aria Dohok Botari ima dari Minggu sadarion tanggal 26 Januari 2025. Tusude Dewan Seksi Kategorial Punguan Kor Ulaya Dohot Yayasan di pasaha ma di acara ramah tama di ruang serbaguna. C. Dari Minggu tanggal 2 Februari 2025 di Patu Pado Paujakkon amang pendeta Ampentus Natalium Tambun STH dohot paborhaton inang Padita Rapina Ina Buana Habiahan STH di HKBP Magelang Resort Yogyakarta Distrik Sapulalu Jabar Tendi. 02 Pengangkatan guru sekolah minggu. Marpardomuan tu surat keputusan dohot ketetapan pendeta HKBP Resort Pasar Minggu nomor 01 garing 02.6 garing PSM garing angka 1 Rumawi garing 2025 memutusson dohot manotopon mengangkat goar-goar imam naparjolo Nopelia Natasia Elizabeth Nenggolan 2 Seftiani Ningsih Sinaga Tolu Riama Natali Sianipar nagabe guru sekolah minggu di HKBP Pasar Minggu mulai dari Minggu sadarion tanggal 26 Januari 2025. 03 Padidion Nabadia Huria naing patupahon Padidion Nabadia dari Minggu tanggal 2 Februari 2025 di Parminggu pukul 10 WIB. Pendaftaran do konseling rapor pendeta dari Jumat tanggal 31 Januari 2025 pukul 10 WIB. Jala asa diwom surat pengantar sia situa wilayah. Fotokopi akte nikah dohot fotokopi akte lahir. Kosong opat Pertangyangan Pamuhai di wilayah PHD Dohok Sidi tahun 2025.
Huria patupahon pertanyaan pamuhai di wilayah PHD Doho Sidi tahun 2025 di bagasa 2 hari, ima di hari Senin doho hari Selasa tanggal 3 doho tanggal 4 Februari 2025 pukul 10 sia WIB maringanan di ruang ibadah. Di hari Senin Kor wilayah Sada, Kor Maranata, Kor Inahanna, Kor Marturia, Kor Ama wilayah Sada, Kor Lansia, Kor wilayah 2, Kor Gita Kasih. Di hari Selasa, Kor Inakamis, Kor wilayah Saplonom, Kor Gloria, Kor Kantate Domina, Kor Naposobulung, Kor Sending, Kor Amasion, Kor Ama. Tuganup Kor asa paradihon iddi puji-pujian siede honon di partangyangan. Tuganup ruas naso anggota Kor. Bumi amat dohoti partangyangan marhite na mamili sa dasian ari naong ditotuhon ni huriatta ima di hari Senin manang di hari Selasa. 05 Dewan-Dewan 05 titik sada Dewan Diakoni 05 titik 2 titik sada Seksi Kesehatan Bangdara Mar pardomuan nana yang dibentuk ima Bangdara HKBP Pasar Minggu pinangido tusudi ruas ni huria na bersedia dohot kerelaan laho madonor hondara nase waktu-waktu laho mangurupi ruasta na membutuhkan asa dilehom madata na marhite na mangisi link songon nang tersurat di buku Warta Jemaat 05.2.2 Seksi Pendidikan Penerimaan Peserta Didik Baru Taman Kanak-Kanak TK Terangkasih menerima peserta didik baru tahun ajaran 2024-2025 jenjang kelompok bermain umur 3-4 tahun. Jenjang Taman Kanak-Kanak TKA umur 4 tahun 1-5 tahun. Doho TKB umur 5-6 tahun. Tuak kajemat na adong yanak konna manang pahuppu na marumur songon naong dipatorang digijang. Dihimbau asa didaftar homma marhite na makuwungi kepala sekolah Terangkasih. Ruth Agustina Boru Pasaribu, Nona Pangaribuan Amelia Boru Sinaga, manang na langsung mendatangi ruang kepala sekolah pada hari kerja pukul 08 sampai pukul 11 WIB 06 Namar Bagas Titing Parjolo Naing Majalo pasu-pasu parbagasomma Gilmar Idomora Tapubolon SAK anak Niamatta Rusal Tapubolon Tubu ni Inata Aprida Boru Pasaribu alamat Jalan Kalibata Utara 2 nomor 125 RT 008 RW 007 Kalibata Jakarta Selatan Pasar Minggu anggota Jemaat HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu wilayah Walu Dohot Orwana Mayu Sara Anggita Boru Simatupang SAK Boru Niamatta Kompol Purnawirawan Yuspa Simatupang Tubu ni Inata Delepida Mariana Boru Silaban Nahinan alamat Ade Irma Suryani RT 00 sada RW 00 sada Rantau Prapat Pamasumasuo di Patupa di tanggal 8 Februari 2025 pukul sia manogot di HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu. Pitu Ruas Naib Baru di bagasan Minggu Sadarion Minggu tanggal 26 Januari 2025 nunga di jalo gabe ruas ni huriatta HKBP Pasar Minggu ima amang Benson John Ferry Libong ST inang Uli Sinta Victoria
boru siani par SE. Doho sahala yang kondasida. Alamat Jalan Melati nomor 30, RT 02, RW 04 Tanjung Barat, Jagakarsa, Jakarta Selatan. Masuk wilayah Sada. Nomor registrasi jemaat 01 sia-sia walu. Pidasian anggota jemaat HKBP Semarang, Semarang Barat, Resort Semarang, Distrik Sapulalu, Jabar Tengdi. 08 Ruas Namoding. Nah di hari Minggu tanggal 10 Januari 2025 nunga jumolo moding amatta situa insinyur Ria Raja Hasiholan Simatupang umur 10 tahun. Nah hinabaluhon ni inatta Nursia Borusinaga Nahinan. Alamat Jalan AUP Barat nomor 22, RT 006, RW 03, Jakarta Selatan, wilayah Opat. Tatangyak kema asa tibu tarapul keluarga Namarsi tahun ini. Kosong sia. Ruas ni Huriat tanah marulang tahun. Saluhut ruas dohok parhalado HKBP Pasar Minggu Pasahatton. Selama ulang tahun matuhamuna saluhut ruas nama ulang tahun hatutubu dohok nama ulang tahun Parsaripeon. Mamuka sia tanggal 26 Januari sahat tu tanggal 1 Februari 2025. Goar-goar ni nama ulang tahun boy mataida di buku warta jemaat. Hata ni debatan agabi ujahan nilas nirohattai. Denek dosian sada Tesalonik 5 ayat 10. Madok mauliate mahamu siala saluhutna aido dipangido di batas yak kamu marhite-hite Kristus Yesus. 10. Ruas Namar Sahid. Tuakka ruas Namar Sahid na dirawat di rumah sakit, dirawat di Jabu, rawat jalan doh akka Namar Sahid menahun. Dohonon nami ma saya dipasu-pasu tuhat taima sude pangobation na jinalomuna tibu malum parsahitoni hujahau kaima gor-gor na marsahit di huriatta. Inang nonya gelu batowing boru na pitubulu amang J si mangusong amang situa Dr. DJ Manurung inang nonya dolok 1000 boru sirait inang nonya pajaitan Dumaria boru tapubolon inang nona bisi hite boru si hobbing inang nona si boro Roslinda boru si giro inang nona tabunan boru si torus amang bistok si tumorang amang M si manjuntak amang MT Huta Barat amang P si lalahi amang August Franco Nenggolan SE inang Anderina Kartini boru siahan amang insinyur Oka Aruan MBA, inang nona LSM Lubat Toruan, Sony boru Silitonga, inang nona si Majutak boru Sidabutar, amang situa insinyur MT Raja Guguk, inang nona situa T Siahan L boru Siagian, inang nona NOP si Hobbing boru Hutagalung, inang nyonya Awe Siahan boru Pajaitan, amang Hotman Sibuaya, inyang nona situa Epenggalis Indra Hutauruk, Epenggalis Sophia Borutobing, amang Daulat Tahir na 70, inang situa Doktoranda Priska B Boru Hutapea SPD, inang nona Munte Berliana Boru Manulang, amang situa Dermansen Tambun, amang Nurdin Manurung, inang nona Hutauruk Boru Simanjutak, amang Doktorandus Marsakap Huta Barat, inang nona Simajutak Marie Lubatobing, inang nona Simamora boru Simajutak, titing na so jinahon doho parhepengon ni Huriatta, boy matajaha di titing naong di parade Huriatta, songonima titing dihita di bagasan sa mingguon, mauliate ma. Tabi gema kor marturia.
sambil pasatu pilihan sada A do sada B marede mahita si bukuede nomor 650 nomor sada do seterusnya. Yesus
dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, imana mengaramoti ati-ati dohu pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhuna akka manginang. Di minggu tasadarion, ima minggu patuluhon, dung Epipanias Laos, acara paborhaton amang padita Adventus Tambun, doho paujakon inang padita Rapina boru habiahan. Nang marsaringar mahatanya debata tuhita di bagasa tikion na dienet sian surat ni Apostel Paulus surat nana perjulu tuhuria Korin biddu 12 ayat 12 sahat rodi ayat 20 ni iho ni tema hibul dagingi alai torop do ruasna. Ujau kami ma dihita songonom ma didok disi. Upamana hibul do dagingi alai torop do anggo ruasna. Jala ruas na toropi majadiho daging nasasadai songonido Kristus. Aitodi nasasadaido dipadidiho tuhita saluhuna gabe sada daging nang Yahudi nang Junani nang hatuban nang anak mata. Jala tu saluhut hita dipainupon todi nasasadai. Ay dagingipe dang nasada ruasna tung torop do. Tuk suranin napat dibayan naso tangan au dang masuk daging au. Tung naso masuk daging mai alani i. Jala au suranin na pinggoli ala somata au dang masuk daging au. Tung naso masuk daging mai alani i. Au mata saduk dagingi di dia ma perbinigian. Au pinggol saduk dagingi di dia ma pernianggoan. Alai diatur hod debatado ingana ni ganu ruas ni dagingi marguru tulomo ni rohana. Alai au sura sarua sisude behama dagingi. Alai nakpe torop akaruasi sadado dagingi. Ima sahakna hurian itu hatta perbedaan di keadaan penguluan nadia purtibionon sipata gabe mabay parbulak-bulatan. Gabe mabayan pengelompokan. Gabe adong klaster. Adong maon kelas elit, adong maon kelas balbal, adong maon kelas melarat. Jadi sipata dia ka perbedaan si lehon na di basa-basa ni debata gabe dibahin laho patupahon apala naso di halo mohod debata. Imana masa ujui di tonga-tonga ni Huria naron di kota Korin. Huria na marwason berlatar belakang bangsa. Huria na marwason meragam tingkatan-tingkatan perekonomian. Songoninang ruas na di Huriai bahasa na meragam. Jadi di tengah-tengah ni situasi na meragami gabe adong perbulak-bulatan. Di tengah-tengah ni perbulak-bulatanon gabe adong ma torok ma jolmai hati hai madok mengklaim dirina na lebih sempurna, na dumenggan, sian kelompok na asing. Ujungnya gabe adong magijangi roha. Ujungnya gabe adong ma kesombongan, menganggap diri orang lain lebih rendah dan menganggap dirinya lebih istimewa. Jadi gabiarong ma gijangi roha. Mabani nakaning
perbedaan si lehon-lehon na ni basa-basaon di bata na jinalo ni ruasi ganu marseda-seda na meragam-ragam. Di tonga-tonga ni situasi na songonima ro Apostol Paulus di paingo mahuriai pabua ruas ni huria na di Korin songon naong di pasada ala ni haporsiaw na gabe sada huria dang benian gabe akka oddengi akka nadapo na taringot tu arta manang sinadongan songoni hasangapon na di Portibion akka na jinal na sida gabe dipakai mabae perbulat-bulatan para singa-singan madok dang do saudohotan alai naing manian sude si lehon-lehoni dipakai mai laho paturehon yang satu sama yang lain bahe sangap di debata. Tutudo nakita pe hurin itu hatta meragam do hitaon. Adonggo hitaon na tubu di rumah sakit Korolus, adonggon na tubu di Rupi Sibaso dukun beranak. Jalaronggo siak hitaon siya mulai geleng sampai duli-duli sampai mengarat to dakya minum susu, ola puri do. Alayadonggo hitaon totu mulung asongoni harsang mabuhinion si marolong ngape bolang si pataru pani berbeda do kulit na asing. Jadi adonggo jolma na tubuh di rumah sakit Korolus semulai tubuh ngaminum susu kaleng. Jadi satu na belga sehari sedari iko minum susu. Jalarang polarok karejo na kehon ada dangari. Jadi mulu bagat pi adong dison bolang si marolong ala purik jala kulit na pe sisikon bau nang marong atong perbulat-bulatan di si gawe madok arang dongan ni sisi kuduing hita don harongan akan bagak akan agateng-gateng akan tubuh rumah sakit Korolus akan tubuh di Jakarta anggo akka batak tebak langsung itu asing mak kelompok ni ina rupa ni dang salepel di taruhoti ujungnya mulunga masa songono susah ma di tonga-tonga ni huria kamangina alani idi paingot Apostol Paulus masa sitonga nak pemeragam latar belakang ta dia masa nasalpu songo dia pertubuta songo dia latar belakang keluarga songo dia latar belakang perekonomian ta doh kondisi ni perekonomian ta di bagasa tikion na parjulu sehari di dokon alani haporsyat tu Yesus sada daging do hita mangina sada daging go hita daging ni Kristus do hita na meragam pamatang ni Kristus dohita na meragam ruasna dengan fungsi yang berbeda-beda hobartu si lehon-lehon na pinasaha ni debata tuganup ruas ni pamatangi itu di Apostol Paulus mulata janak kaning di Rom 12 ya 4 dote 5 torok do ruas ni dagikta alai dada saulaon ruasi sudi dada saulau ruasi sude songoni do hita torop sadaging di bagasan Kristus alai ruas bedo hita sama hita dang harong bedana pamatang ni Kristus do hita amangina bo hape ta dok hita na julu latar belakang ta bo hape hebat tanuai perekonomian kesuksesan ta hobartu seloleo na di bahasa-bahasa debata tu hita taingo mamangina sada do hita do akadongata na asing na soapala dus si lehon-lehon na pinasa ni debata tu ibana sian tu hita tapakke mai laho pasangapon debata na paduahon meragam do asiasi di bahasa-bahasa debata tu ganu jolma hobartu pangalehon nei jadi bohama di tonga-tonga ni ngulut taon asabui dapat sudah tercover sudah akka pakobesiun narikoti memang ikut disiru sudah akka ahli-ahli hobar tu bidangna rumah sakit na jago ima rumah sakit na marapunahon akka dokter narong disi hobar tu bidangna hobar tu spesialisna jago mai laku mai ala nunga lengkap disi hobar tu akka jurusanna akka jolma na record marubat tu si boy di cover boy ditangani do denggan dangarung na mulak tu jabu molo nunga rotu rumah sakiti jadi imo tunga molo disi meragam kelebihan meragam silehon-lehon
karunia keahlian molo ngamarsada belgama pamatangi. Belgama songonakani rumah sakiti gabe jago maun. Songoni mahuria disakapi Tuhan ido anggia masih lehon-lehon na dileo debata tu hita na meragami na dileo tuau na dileo tuhamu amanginang marasing si lehon-lehoni tapak kemai lau pabelgahon harajau ni debata unang adongon nagabe tinggi hati ikut si lehe-lehon unang adongon gabe menganggap rendah yang lain dang denggap pola dongana ni datar pakai pikiran ni na migo mau hohomin na ipi datar pareso songoni pamatang naso connect do songoni mulo pamatang na connect ikon respon do otuna asing harus saling membangun ay silelehon na pinasaan ni bata tu hita nainggo pakyot tay denggan pasangapon Tuhani di Efesus 4 ayat 4 1 pitu didok Apostel Paulus songon. Sada do dagingi, sada do todi, ay songonido hamu tarjo di bagasan sada pakirimo di pajuoni. Sada do Tuhan hapor seaun padidion. Sada do debata amani sasude si gonggom saluhut si torusi saluhut jala singani saluhut. Alai tu ganup hita bedo di basa-basahon asiasii marguru tu panagihon ni pangalehon ni Kristus. Jadi mulusanot takuti pakamanginang. Bohabe taetong dirita sumurung ingot amanginang Kristus do mangaleoni tuhamu. Unang hulit tamu pakai hamui lau patulus sakap ni na mangalehoni tuhamu. Moldak taulay tarikon ni debata may sakita taito ni debata masileleoni sakita jala diare na mangihut di haroron na paduahon dangarong besileleon na asing lehonon na tuhita. Ay naposo na so haposat do hita di si molo dang tapakke si leon-leon ido dengan pasangapon debata na mangihut hurian itu hata na patuluhon hapataran hataridan ni hasadaon di tonga-tonga ni pamatang ni Kristus sungod dia mahapataran na asabui taboto mapariahi iya manginang di tonga-tonga ni huriat tahakabipi pasar mingguon secara khusus meluboy taterjemahom may nang tuhutata donga cauta nang tu keluarga hita sopung nang di tonga-tonga ni bagasta buy mata terapo ni kita implementasikan kita terjemahkan sampai kepada komunitas terkecil na parjolo hapataran hataridau ni hasadau ni ima rak mangula pelayanan bersama dang adong napai maima marparbue ola marparbue itur nai mangaltup daong dang adong na sitaku na pere mulu apalarikot itorong atu huria maguguhumu si suara na manuntut-nuntut hape si hei bana mangula di tonga-tonga ni huriai lama badenggak huriai mardala ketika ada kebutuhannya ubal gama suara nyon menuntut nang ibai kuria tu hami ruas inna rupani hape si hei mana terida kapal selambo ipe kapal selam nahona bom badak yang mubang malu kapal selam nahona bom ale ketika on tuntutan on pangiduan itu muncul mai denggan apala patar ipe belga daging ngabuti molo nunga menuntut hakna jadi molo sada ruas sasitongna ikra mangula do pelayanan bersama di tonga-tonga ni bagas pe di tonga-tonga ni keluarga pe Denggado molo rak mangula di tonga-tonga ni bagas. Nakpe si patah hita amom malas hati jebu. Molo si patah rupani hola na mangido baik kopi son, baik menjidahku, baik no baik bajuku, baik si patukin na rupani. Na dinggas sa sitonga hujuk ni sada pamatang ikorak kari juru di tonga ni jabu. Ate amang sepakat di tesi. Beginang wer kamu pak suami ni sina mangalusi. Praktek kono ni jauh. Sepakatin naguguyot sorana. Napa duahon hataridan ni nasa dadaging ate saling menopang dalam kasih. Saling menopang dalam kasih. Sapakilalaan diarsak nang las niroha. Mekel rap dohot dongan na mekel tangis rap dohot na tangis. Dan gabe terbalik susah melihat orang senang, senang melihat orang susah.
Jianggo jolma dongana berhasil humasusa na asing deng bui modum alania late rohana. Jadi mulung arung late ni roha ngasing berarti pamatangi nggak berbeda kan itu. Ale mulu sada pamatang do dekya late rohani tangan siamunon mamering tangan kabirang mulu pas meniup mas kan itu kan. Ya late rohani on biasanya jolma mulung cicin habirang ke kanan. Saguru karakter rate. Mulai kanan sono karakter ra, mulai kiri sono karakter ra, mulai kiri do. Hiado late rohanion molo getung-getung iso mas. Ima tarida nasada daging. Alai molo late rohamida hawa keberhasilan hidungan. Tayong ma dang tutudo pehi tama praktek ko Panginoon ni Tuhani. Pabuwa ikko budu tapakilalahon nasi sada daging ko hita kana porsia tu ibana. Jala molomek kelo pehita mida hasusan naron namangonai tudongata natahasuguhon ipitong sarupa may. Dang tahanguluhod dope na sada daging kita. Dang tapasao dope tapatulus hobartu na hinirim ni Tuhani dihita ditonga-tonga ni huria. Jisong orino nang dihuriat tao. Dukun na parjolo do nakaning hatari ni sada daging imarak mangula. Ikusudido hita bersinergi lau makubasi debata. Boharo mamaju pakubasi di tonga-tonga ni huriat tahagawi pasar mingguan. Mula tarmohok manu nasiokan. Sesehalido jol mana mar minggu tu son uju Natal ipi tanggal 24 ala marul 25 ala marul nabadia. Di berang mamohop, ay di do kay pasar minggu na mohopan na sina, labelga ina kan. Tapi suya adong sumbangsi jala dakya di patari dahon nasa pakilalahan dohot ruas ni HKBP pasar minggu. Jadi bohado hita di bagian na podua hono bu hita saling menopang dalam kasih. Marsiurupan. Iro wujud ni nasa pakilalahan, marsiurupan. Apostol Paulus madot tu huria Galatia, bertolong-tolonganlah menanggung bebanmu, demikianlah kamu memenuhi hukum Kristus. Jadi petonggo patuduh honota, iro nasi sada daging, marsiurupan, diakan duduki. Ay molo apala, gale tangan habirangol laudungo, hamu, apalagi lansia, olo di lalamu kam molo laudungo, mungkin ala idudoni tangak habirangon, laudungo gabi heraso margea, dang margea. Itu rodo tanga ciamunon itu riangka do tanga kabirangon masih rupa dia kana gali iru sada daging masih rupan molo hita merasa sumurung halakan merasa kita sepertinya tidak seberuntung kita tak pakai mak keberuntungan tai mengurupi nasida yang tidak seberuntung kita iru nasi sada daging dan olah manoton-noton apalagi mamarekeli apalagi madokon tauton ni namuse kan. Jadi molo di daong istilah anak husari don, lu jauh masarion, bamora-morane mangaliu tuhuriai, inna kan? Ibu tamu dah manginang, dang nadi sari hamui, nadi lu debatari tu hamu. Molo dang ilu debatai, laos tauki batui dan dapat tita giaha. Boido holag gea dapat tita. Tabo todo gea tiang manginang, gea, mak, boidi. Ya mulu parmahan yang mau yang mekai lau tori-tori batido wakak buti dapat macacing atong. Las bohape hirni hodo ta mengalului sudulu bohape malot ta manginang sutung tado alani gugutei nelo debatari tu hamu alani unang ma gabe tado rupani mora-mora nai ngadu jo macari inna hita rupani makoli tita taingo ma sisa daging go hita pamatang ni Kristus do hita aha narikot laho parrosuho parsaora dihita pamatani Kristuson sudina mahita masitu paham mahita asabu ilam denggan parsaurat taon dungi namangihu turin itu hata ridani nasi sada daging ima menjaga hasadaon ay mulung ahera nasirang sada ruas ni pamatak taon itur taubat tidulangi itur lau di tamarubat mulai heradong gangguan koneksina tu ruas ni pamatak tanah asing. Ay holam matipul tangat tahun alamade matipul dang boy be humusor itu laudo hita marubat.
Itur taubati doon bohama asabuyon sada muse. Jadi ima sasitonga wujud ngolu na majaga mangaraduti hasadaw. Jadi cara talau mangaraduti hasadaw di tonga-tonga ni huria ima bohado hita mengantisipasi asa unang gabe muncul konflik internal. Jalan apa duahon molarong pe konflik bohado carata untuk menyelesaikan konflik. Molarong konflik na belga tapamemet asalam mago. Molo konflik na memet do tasi sama yamanginang syarrohat tabi. Mari buka lembaran yang baru di tahun baruon. Obar tu tema pelayanan di HKBP di tahun 2025 ima tahun transformasi. Boharo hita boy bertransformasi. Formasi tai berubah. Formasi namar bolat-bolat ubah itu. Formasi namar asing-asing sampai klaster-klaster ubah itu. 10 pitu wilayah hita, unang adong wilayah satu-satu wilayah madokon, hamido wilayah nelebi VVIP duhuriai. Molo heradang sesuai tu rohaku, rohanami keputusan diperhalarui dan mendukung kami sawilayah dan busung ni amangina. Itu adalah anggota tubuh Kristus yang cacat. Tubuh yang cacat. Jadi sotung tababalga-balga yang manginang tayo ma. Una tababalga-balgai ale bohama hita menyelesaikan, menghindari perpecahan, menyelesaikan konflik dengan kasih dan bekerja sama meskipun ada perbedaan pendapat. Dan mungkin dos pada pok tamanginang. Ai hatanya debata, hatanya Apostol Paulus sumadon nakaning sileo-lehoni berbeda-beda di debata. Pikiran ibe berbeda-beda do. So tunta paksa ikut songo pikiran tay na saut disada komunitas na tay huton. Sehingga do hita manginang molo guru dok hita ditongani punguan na tadohoti. Molo guru denggado ale molo guru dok dang denggan. Molo parroha denggado ale molo parroha sada dang denggan. Jadi bohado hita boi memelihara menjaga hasadauni perlu mata pasidingi guru dok kita pasiding. Parroha sada hita pasiding. Konflik kita hindari. Hal-hal yang memunculkan konflik kita hindari amangina. Esong kalian sion na memunculkan konflik di bagasa pamatang na dihindari do. Dan yalang be tabo-tabo itu te amangina kalian sia. Asal yang terjadi do konflik di bagasa kan dihindari hamuri. Tabo-tabo dan yalang be. B2 dan yalang be. Molope adong nasotarorom na nasube mangorom yalang alesat tanggo bas 5 tanggo naik manako-nako dan iberingin atai. Jadi molo tonggo dilanggar kan terjadi konflik di bagasa dagingi etor mangepar matong ado sarapi kan mangempar masalah sarapi strukma beba. Jadi bohado pamatangi pesongonido molo dang dijaga hal-hal yang menyebabkan konflik huriaipe oludo struk molo struk dang bergerak dang bergerak sabola olah sabola ma bergerak bagak de bereng congoni amanginang dang bagak kan alai na bagaki sehat sude sarapon merdalat tusan gateng matong jol manai kan itu kan mulai berkala rupani tugus do petigor songa namang sinagog ketua lansiokan tegar rope buti merdalang kan bagak ma ale coba jo ima pamatang bagak pamatangi berengok kan tapatudos mai tu gereja tu huria molo dengar do pe sarabi sude denggam ma huria berengon tampam matong pasar minggu berengon dikalak jago ni pasar minggu puang ale coba jo nga merdala pe syarat-syarat huriai ala dongon naso dang sehat be kan satu ngodang sehat besok wala manoton-notot tabering juta ni dia kemampuan yalahi ano jago do alahi bahaya manginang dang si be no cungoni
Itulah hal-hal yang perlu dihindari. Lahu majagahu kasadaun hadamion. Perbedaan itu, kelebihan-kelebihan kita itu janganlah kita buat untuk membangun konflik dan klaster-klaster. Alai ta pakai mai. Lahu paringgatto nakana asing. Molo dileu tu hita pasu-pasu na gumudang asa gabi hawarani pasu-pasu do hita. Iru teh? Iru dah. Hu pasu-pasu ho asa gabi pasu-pasu ho. Molo hubae ko guru asa ajaramu nakana so maboto majahan asing. Molo hubae ko jurusan teknik asa bantu mengurupi gereja mabangun si bangunan. Unang ulito-lito. Molo hubae ko dokter asa bido mangubata ka nomor sahid. Unang makolit. Badoho dotong padapol kan itu kan. Sileleo di ba. Sileleo di padapol. Dangarun sertifikat ni alai odonor laris. Odonor laris padapolon. Sileleo dotongi. Jadi molo padapol memang dah molo mal menghidup pengurip itu teror. Ale molo dokter di ba otik donyan. Iba ni si sumpah siap melayani 24 jam. Saru pada tami, kami kan full timer ro. Alai mulu menutuki jasa bolas, dan iba polusi begini nama. Kerja ni dokter si lengkap duduk bel, bicik beli sampai 10 hari, dah dong. Nang gua pak ni, kini itu bisa begas dah dong. Olu do song ni, dangi. Alai mulu dihita na porsia, dang song ni. Mula rok pesilelon ni dia bata, tapak kemai, laho mengurupi akan makari koton, ai di pasu-pasu dia bata hita, asa gayo pasu-pasu do hita. Mula di tonga-tonga ni huriai, asa bui do hitam pahebakon huriai. Songonima hatanya dia bata na satu hita. Nuaing di acara tadi obason, merdumu aladun ulaun na asing, paujakon do pawarhaton, Padita Tanjung Priuk swasembada, Padita Siaturi, Pidda Gabe Pareses 2 Silidung, Jala Pareses Tebing Tinggi, Gabe Padita Resort di Tanjung Priuk swasembada, aman si Hobing. Jadi saat matabe ni Paresesta tu hita saluhuna. Di bagas sadari dotong. Alanima kami ma nama wakili Paresesta Pau Jakon Paborhato Paditata amang Padita Adventus Natalium Tambun laho makobasi menguluti pakobasi nasida di HKBP Magelang Resort Yogyakarta. Doho Pau Jakon inang Padita Rapina ina Buana Habeahan nagabe Padita Padita fungsional di HKBP Resort Pasar Minggon. Alani tanya ko kamuma bo kamuma ditayang muna. Padita Tanah 2 ama Padita Aven sanggia nasida di bagasan hai paso do gugu nasihat Tuhani menguruti pakubasion manguluhon huria HKBP Magelang Resort Yogyakarta. Ramotin ang keluarga di Jakartaon alan yak kaulaon anggo inang Padita Tambud do danahi hok do di Jakartaon tatanya koma di bagasak kay pason nang nasida. So ninang inang Padita inang Padita Rapina boru habiahan nanaing ojakonoton gabe Padita fungsional di HKBP Resort Pasar Minggu sadarion. Tabo matong ditanyak tati akainang amang sanggia margugu inang Padita laho marhubas di tonga-tonga ni huriat taon. Songoninang laho pagudang-gudang danak anak do boru na pinasain di bata tunasida. Asa songonima di amang Padita Tambun salam marhubas ma amang Padita nami dengan pakobasyon na baru eramoti Tuhan mahamu dipergugui mengudit pakobasyon amang da eramoti nang keluarga di son nang si Nail tetong di bagasan penugun-ugun ni Tuhan ini. Margugo manang inang Padita Rapina. Rap doh tami makubasi hurian ni Tuhan. Dia kawi Pasar Minggon. Pergugui nak kamu huhut majamoton mangaraduti anak doh boru na pinasa ni di bata Tuhan muna. Amin martang yang mahita.
Mauliate madiho Tuhan, nang padarhon hatam na badiya itu kami paingoton, sisa daging do kami ruas ni pamatangmu. Songon halak na porsia, jalahodo ulu nami, ulu ni huriai. Pergugui patau mahami ganuk marsada-sada. Laho mamakke si lehon-lehon na ni basa-basa homu tuhami. Namarguna tu ganuk pami ditongani persauran. Pahebakon persauran nami sisa daging, sisa ruas, ima ruas ni pamatangmu. Songoni nang ditongani bagas, aka komunitas pungua-punguan na hudohoti hami. Pergugui mahami patu pahoni di padalanan ni guru namion. Ale di bata Jehovah manami sedarion patu pahoni huriamma acara pabor hatun na posom. Amanami ama padita Ventus Natalium Tambun nagabe uluan ni huria di resort Yogyakarta huria Magelang. Pargugui mana posomi Tuhan manguduti pakubasyon na duhuria na pinasahakmu siulu hono ni naposomi marhite-hite sahala na siyako ramoti ng keluarga inanami boru si majutak rap dohot iyanak kun nasida na tinggal di Jakarta on alan ya kaulaon toto magonggom nasida Tuhan di bagasan pangaramotian ni huasom. Laswani mali Tuhan nang dinanami inang padita rapina, ina buana boru habiahan, nanaing di paujak sadarion, marhubas di tonga-tonga ni huriam, gabi padita fungsional di HKBP Pasar Mingguon. Totong magugo na siyako, hatauon na siyako matuhan, maredupon na posomon, manguduti pakobasyon na makobasi, huriamon, rab dohot hami saluhuna nasa huriaon. Parmudu-mudu nang ianak ko nasida, anak doho buru na pinalumihom tu na posomon. Ali di bata Jehovah manami di bagasan o bason. Taya kunon nami dodongan nami na di bagasan habok ni roha. Ima keluarga ni amang situa mulia si matupang. Di bagasan habok ni roha runa sida Tuhan. Na marujung ngulu na tutu na sida na posom. Amanay mamang situa insinyur Ria Raja Hasihola si matupang. Homa Tuhan na mangapul roha na sida marhite-hite toddi purbadia. Toddi pangapul na sumurungi. Asa tarapul roha na sida saluhu na di habot ni rohai. Totong mapasu-pasu leho las ni roha na bartu na sida. Diuru nilakan ni ngulu na sida tuaka ari na mangihuton. Ali di bata Jehovah manami lasongonima dia karuas ni huriam ruas ni baru na baru masuk gabi ruas ni huriam hagayo pasar minggu. Homa Tuhan na mangalehon parbuin ni parsauran di tonga-tonga ni huriamon mararupun na sida tuaka ari na mangihuton. Gabi patabaha porsyaon nama Tuhan marhiti-hiti parsauran nami di tonga-tonga ni huriamon. Jara marroa mapasu-pasum nang tunasida. Lasoni mali debata Jehovah manami disakap ni yanakon ni huriam. Nanaing majalo pasu-pasu pardongat caripeon. Tukoma Tuhan na patuluco ni sude asa dinggam mardalan. Hobar tunasinakapan ni roha nasida. Padau Tuhan akabatabat. Padau akaparmaraan. Asang giat sakka parbogasoni. Bui sahat dipatuluco Tuhan ape pasu-pasu pardongat cari pioni tu anak doho boru ni huriami ditiki nabinuhul nasida nati nulupangmu. Ali di bata Jehovah manami lasongonima nang marado perruas ni huriam natongo di bagasan parsahito ditikion tu koma Tuhan na maddaunisan ay hodo paddauni na sumurung natuk maddauni nasa ragam ni parsahito ni. Oma Tuhan na mga pehot tangami tu inanami inanubatubing buruna 70 tu amang jisi mangucong tu amang situa DJ manurung
tu inang dulu 1,000 boru sirait, tu inang pajahita boru tapubulon, tu inang si hite boru si hombing, tu inang si boro boru si giro, tu inang tambunan boru si torus, tu amang bistok si tumorang, tu amang MC Manjuntak, amang MT Huta Barat, amang PC Lalahi, amang Agus Franto Nainggolan, amang inang Anderina boru siahaan, amang Insinyur Oka Aruan, inang LSM Lubanturuan boru si Litonga, inang si Manjuntak boru si Dabutar, amang sintua Insinyur MT Raja Gugup, inang si tua siahan boru si Agian, inang si Hombing boru Huta Galung, inang Awi siaha boru Pajahitan, Hotman si Buhyang, inang si tua Evangelis Indra Huta Uruk, Evangelis Sophia boru Tobing, amang Daulat na 70, na posom inang si tua Priska boru Hutapea, inang Munte boru Manulang, na posom amang si tua Dermansen Tambun, amang Nurdin Manurung, inang Huta Uruk boru si Manjuntak, amang Marsaka Huta Barat, inang si Manjuntak boru Lumban Tobing, doho inanami inang si Mamora boru si Manjuntak, asa homa Tuhan na mga pehot tangamu tu nasida, jupak kamalu memanasida Tuhan siap persahitoni. Lasongoni mahami nasa huriau Tuhan, tu tangamu mahu pakunggopok kami daging nang todi nami, uluhom mangulu namion, di tahun na baru Tuhan, di bagasan huaso, dohot asini roham, asa sahat kami Tuhan, tungulu nagok hasunangan lan las ni roha, mulu nungaho na manguluhon, manugu-nugu ngulu nami, tuaka arin na mangihuton. Disudiakan uhu parukil kami, dohot akan nahu hirip kami, tuko matuhan na mangurupi kami, laho patulucuni, obar tuaka nahu parsita kami. Ali dia bata Jehovah manami, disipulan non acara parminggu non, na patupon nami acara ramatama, pabor hato doho majakon na posom padita, Adventambud do inang padita rapina, tukoma Tuhan na patiruhon ulaw ni di bagasan haulion. Marhiti Kristus Jesus, asi maroham tangihu mahami. Amen. Taparadima piliata amang inang, songon tadani mauliatin rohata di pasu-pasu di batang, tapi lihum may di bagasan las ni roha, huhut marede, sian buke de nomor 650. Laos di somma tapasahat amplop amolate uta tupak kubasyon ni amang pandita tabuk
Puri ni tuhata sonari masuk mahita tu acara pabrohaton dohot paujakon perdita fungsional HKBP Resort Pasar Minggu Marit de Mahita. Hamu amanami nanami dongat sahuriaon sadari omma paborhatota amang padita Adventus Natalium Tambun sarjana teologi tu pakobasion nasida na baru tahamalati homma tutuhata sudi pakobasion nasida nasai laon di Huria Kristen Batak Protestan Resort Pasar Minggu hobartusi tabegima surat keputusan ketetapan ni opuye porusa KBP taringot tu parpid daun nasida. Surat keputusan ketetapan nomor 498 garing PDT garing SK garing 10 garing 2024 Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Pearaja Tarutung menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya, memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Adventus Natalium Tambun Sarjana Teologi, nomor induk pegawai 201 204 120121 981 002, tanggal lahir 20 Desember 1981. Jabatan dahulu Pendeta Fungsional HKBP Resort Pasar Minggu. Terhitung mulai tanggal 1 November 2024 menjadi Pendeta Fungsional Resort Yogyakarta bertempat di HKBP Magelang, Distrik 18, Jabar Teng Die. Dengan ketentuan menerima belanja pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran, kenaikan belanja pokok dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. Potongan dan tunjangan BPJS dibayarkan oleh HKBP ke BPJS Ketenagakerjaan. Iuran tunjangan pemeliharaan dan perawatan kesehatan dibayarkan oleh resort atau jemaat yang bersangkutan ke BPJS atau asuransi kesehatan. Iuran program pensiun disebutkan pada kolom tunjangan pensiun dibayarkan oleh HKBP ke DPLK. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan salinan dari surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Ditetapkan di Pearaja Tarutung pada tanggal 28 Oktober 2024, Huria Kristen Batak Protestan, Eporus Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar, tertanda tangan dan distempel. Lampiran dari surat keputusan ketetapan Eporus Huria Kristen Batak Protestan, dahulu nama Pendeta Adventus Natalium Tambun Sarjana Teologi, Jabatan Pendeta Fungsional HKBP Resort Pasar Minggu, sekarang menjadi Pendeta Fungsional Resort Yogyakarta bertempat di HKBP Magelang.
Dengan masa kerja pada tanggal 1 November 2024, 13 tahun 7 bulan. Huria ditetapkan di Piaraja Tarutung, Huria Kristen Batak Protestan, Sekretaris Jenderal Pendeta Dr. Victor Tinambunan. Demikian. Mari hite-hite goane de bata ama. Dohot goane anak Tuhan Yesus Kristus. Dohot goani tod di purbadia. Hupa borha mahamu padita ventus natalium tambun sarjana teologi. Sian HKBP Resort Pasar Minggu. Tupako basyamuna ne baru. Gabe padita fungsional. HKBP Magelang. Resort Yogyakarta Distrik 10 Walu Jabar Tengdie. Sai di pasu-pasu tu hattama, akka pakobasyo muna na sa laut di huriaon. Jala di pargugui, huhud di patao mahamu di inganan, pakobasyo muna na baru. Amin. Mari demahita. Amo amanami nanami do dongat cahuriaon lau sadarioma hujakonon inang padita rapina ina buana habeahan sarjana teologi gabe padita fungsional di HKBP Resort Pasar Minggu Distrik Walu DKI Jakarta. Hobartusita begi majolo surat keputusan ketetapan ni opuye porus taringot tu parpidaun nasida dohot taringot tu ulau ni padita fungsional. Surat keputusan ketetapan nomor 500 PDT SK 10 2024. Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Piaraja Tarutung, menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya, memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Rapina Inabuana Habeahan Sarjana Teologi, nomor induk pegawai 201104 1111985 040, tanggal lahir 11 November 1985, jabatan dahulu pimpinan Jemaat HKBP Magelang Resort Yogyakarta, terhitung mulai tanggal 1 November 2024 menjadi pendeta fungsional HKBP Resort Pasar Minggu Distrik 8 DKI Jakarta Raya, dengan ketentuan menerima balajo pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran. Kenaikan balajo pokok dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. Potongan dan tunjangan BPJS dibayarkan oleh HKBP ke BPJS Ketenagakerjaan. Iuran tunjangan pemeliharaan dan perawatan kesehatan dibayarkan oleh resort atau jemaat yang bersangkutan ke BPJS atau asuransi kesehatan. Iuran program pensiun disebutkan pada kolom tunjangan pensiun dibayarkan oleh HKBP
ke DPLK. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan salinan dari surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Ditetapkan di PA Raja Tarutung pada tanggal 28 Oktober 2024, Huria Kristen Batak Protestan, Eporus Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar, tertanda tangan dan distempel. Lampiran dari surat keputusan ketetapan Eporus Huria Kristen Batak Protestan, dahulu nama Pendeta Rapina Ina Buana Habeahan, Sarjana Teologi, jabatan pimpinan HKBP Magelang Resort Yogyakarta, sekarang menjadi pendeta fungsional HKBP Resort Pasar Minggu dengan masa kerja pada tanggal 1 November 2024, 14 tahun 7 bulan. Huria Kristen Batak Protestan, Sekretaris Jenderal Pendeta Dr. Victor Tinambunan, tertanda tangan. Ulaon ni padita fungsional, akup ni tohonan hapaditaon na tersurat di agenda HKBP. Na perjolo mangurupi padita resot, laho manguluhon huriaon. Paduahon majalo persagini ulaon, sian uluan huria. Patuluhon mangurupi uluan huria, laho manguluhon akka dewan di huria. Paupaton mangurupi padita resot, manguluhon rapot-rapot di huria. Palimahon pasahaton laporan pangulaon tu padita resot dohot prices. Demikian. Nunga di BGH-mu surat keputusan ketetapan ni Eporus HKBP mangihutun aturan peraturan HKBP dohot taringo tu ulaun ni padita fungsional. Nuaing namanuk kumaau di hamuinang padita Rapina Ina Buana Boru Habeahan, Sarjana Teologi. Naolo dohamu ojak konon gawe padita fungsional di HKBP Resort Pasar Minggu, Distrik Walu DKI Jakarta on. Naolo doau sai didongani jala dipargogoi Tuhani maau mangulahon saluhu nai. Marhite-hite kuare de bata ama. Dohot goan anak Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar itu di Purbadia. Hujak kumahamu. Gabe padita fungsional di HKBP Resort Pasar Minggu, Distrik Walu DKI Jakarta. Sai didungani jala dipergugui Tuhan debata mahamu mangulahon saluhut ulauni asa marsangak goarna marhite-hite pakubasyo muna di huriai. Amin. Hamu amanami nanami doho dongan sahuriaon. Jako kamuma inang padita Rapina Ina Buana Habeahan, Sarjana Teologi, gabe parmahan di huriaon. Masih tangyangan, jala masih rupa ma hamu di bagasan hasadaun ni todi patulucon ulaun ni tuhatai.
martangyang mahita. Ale Tuhan debata manami raja ni huriay. Moliate marohanami diho alanang diluatso na posom. Amang padita Ventus Natalium Tambun sarjana teologi makubasi huriaon na saylaon. Pasu-pasu mapakubasyon na sida bahis sangap di guarmo. Jala pergugoy manasida di pakubasyon na sida na baru. Mauliate manang rohanami diho alanang dito ngotso na posom inang padita rapina ina buana buru habiahan sarjana teologi laho marhobas di huriaon. Sayurupi pergugoy jala patau ma akan aposomi makubasi huriam. Asa marsanga po di saluhut panggumitun di huriam di luaton. Laos pasu-pasu ma nakuriam sa resoton. Toktong marhasa daon. Laho manidangi di tonga-tonga ni luaton. Mauliati madiho di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan Nabi. Amin. Iya. Langsung ma upasatami ma partikian tuinang padita rapina pasaton hata sana. Mike. Iya. Aron dison iba sa distrik dia caron JP ma ale gajang-gajang. Sini nang, sini. Horas madihita saluhuna. Horas. Shalom. Shalom. Selamat hari Minggu madihita. Mulia tema dituhata debata amai pardenggan di basa. Damanglehon tuhita haguguon hahipason. Boy hita rak marpungu di obason. Ima mamuji pasangap guarni Tuhan debata. Laos marhite-hitei na hupar sangat pihak Medison na mewakili preses yang distrik Walu DKI Jakarta Raya ima amang padita resort amang padita air sihaan sarjana teologi nanaong pajok ke kami di tonga-tonga ni huriata laos tuhat tama nama masu-masu saluna akka pakobasyamuna dohot mamasu-masu saluna akka ulaun dohot di keluarga dohot inang di son laos na ho parasang mihami di son dongan saulon nami inang padita dohot amang padita dohot keluarga dohot di saluhut na parhalado ni huria amang situa dohot calon situa dohot inang na boi tong rade rohamuna dinalaho ojak mengojak ko kami di tengah-tengah ni huriaon. Laos tarlumo bima di ruas ni huria sian salutna akka dewan-dewan dot kategori. Muliate matotong naong radero hamuna bajak ko kami marhite-hite nakin acara naong diulahon di tengah-tengah ni huriaon. Setuhatama mandongani jala mamasu-masu hamu saluhutna. Nuang dison hupatado kami ma diri nami ima hami nyonya pardede padita rapina ina buana pasaribu habiahan. Laos dilehot tuhat debatado di hami sadaburu guarna yobelita pardede kalas 10 SD napai 2 di son si Masmur pardede kalas sada SD laos siapudan nami ima rogate burju pardede TKA omahami amang dohot inang muliate ma di haradioni rohamuna na boi ulaunon di bagasan hinauli na dinggan na diramoti Tuhan di bata ia inang pangitubu
ima boru purba rabdo doti tadison nasya medan nasida jala muliate ma di haradeo dison nasian Jakarta tulang nami dohot tetu purba do tulang nami dohot nan tulang nami lumpang gaul dohot dison nabar pariban dio mak nami mak tua nami inang uda nami iboto nami ida nami naro na sian Jakarta laos tongdo kami dison rapon dohot keluarga nami sian pardede ima amang simatu nami dison rodo sian Yogyakarta dohot inang simatu nami boru pasaribu na sian Yogyakarta laos namar paribat do inang simatu nami rabdo sian semurang tong amang simatu nami manurung dohot inang dison boru pasaribu jala marhite-hitei salu nalas doroha boy keluarga namion rapon dison menyaksihon apala pasti ngamabalu audison alai sadado pakaton nasida songon naposo ni Tuhani dang sahalakmu adong do Tuhan di patanda mangurupi jadi ima amang inang jepek hatas ya kami tangyak ko kami asa boy rapot dohot dongan sa pangula dison amang padita inang padita dot parhalado bangula di porlak ni Tuhanon asa lamar sanga matuhani di tangyang munai asa margogo kami jala boy kami bangulahon tohonan nami songon naong ditonahon marhite-hite na poso ni Tuhan di bata Tuhami ima hatas ya kami mauliatema horasma Nuaing taudutima amanginang ima hata pertandingan sian na di paborhat. Oras jala selamat minggu ma dia mau manami do inanami. Adorang so satu hami adong nyan nang sauti ina mando hata sian hala inata. Pinasa maju hata mando hata sian hala inata. Shalom, horas inang amang. Selamat hari Minggu. Terima kasih. Puji syukur pada hari yang baik ini kita bisa berkumpul dan bersuka cita dalam keadaan sehat. Pertama-tama kami mengucapkan terima kasih kepada Amang Uluan kita, Amang Pendeta Resort, Pendeta Rijon Siaan, Inang Pendeta Herlina Borus Regar, dan keluarga, termasuk juga Inang, Amang Pendeta Saur Sirait dan Inang dan keluarga. Kami mengucap syukur, inilah mungkin hari yang baik, perpisahan antara kita dengan Amang dan Inang, kiranya doa dan dukungan Amang Inang terhadap kami dan pelayanan kami selama lebih kurang 3,5 tahun ini bisa berkenan, dan kami mengucapkan terima kasih atas cinta kasih dan ketulusan dan kebaikan hati Amang dan Inang. Kita bersama-sama memuji Tuhan, bersuka cita di rumah Tuhan ini. Kami sangat bersuka cita dan sangat-sangat mengucapkan terima kasih atas semua perhatian Inang dan semua kebaikan Inang dan Amang. Meskipun nanti Amang di sana, kami di sini dengan anak kami Nathanael Haholongan Tambun masih di sini, kita masih bertemu di sini dan bertegur sapa di sini, dan kami gabe ruas di pasar Minggu dotong. Itu aja yang mungkin bisa kami sampaikan Amang Inang. Mungkin selama lebih kurang ini pelayanan kami kurang berkenan di hati Amang dan Inang, kami memohon maaf setulus hati, maupun mungkin ada kekurangan perkataan, sikap kami memohon maaf. Kiranya Tuhanlah yang memberkati Amang dan Inang, kita di sini, dan kita sama-sama saling mendoakan, saling bertegur sapa dimanapun kita berada nanti.
Kami tunggu nanti Amang Inang di HKBP Magelang. Horas, Moliate. Baca gejang ate, iwasat ala idata, odik nama siya kami ate. Mulai tema di Tuhata, di Parminggota di Abalatikon, Bohita Marpung di Bagas Corona, Laos, Patupahol, Paboratok kami, Dohot Mangucakon, hala inang patida, Rapina Boru, Pasar Ibu di Son. Dapat jolo mandok moliate kami tu amang preses na niwakili amang patita resort di Son, amang patita Rizon, Estihado inang di Son, di naong Paboratok kami, siya tonga-tonga ni Hurion. Diamu amang patita resort nami, margugo mamang, di pargugo itu hatamamu, di namang ulahon, ima Huriata, GBB Pasar Mingguon. Terlubo bima moliate ma tu aka dongan nami, kakak yang cantik, Pendeta Hinang Herlina, dohot abang nami, abang Sibarani, nanti, bang, moliate ma nang pe satau nanti, satau kita boy rapak di Son Marakobasi, batung macai lasroha, nang pe satau dope hita boy Makobasi di toka-toka di Rion. Nah Sony du abang nami amang patita sawo sirait mungkin na lagi pelayanan nasida di Perminggon remaja alai di sodo halak kakak nami paribaku baru mandor ngati mulai tema mungkin ra 2,5 tahun do peta kita alana audo sinorison aku nggak tulus hampir 4 tahun nanti jadi kamu mai paboka museng ngati. Jadi mungkin ra satokin naik, abang patita sahur lah satokin naik. Padut-tudut nanti, jadi belah teka teh paribaku, ba totong ba di pargo itu hatta di si. Tarlubo bima dihamu amanami do inanami perkara do ni Huriata, do calo situ. Mulate ma amang inang, lasrohanami, dongojak kami di bulan Juni di 2021 ada. Tumacay lasroha di Pasorata teh, gudang do akan nauli akan adingga di Pasorata, margogo mahamu amanami, terlubo bima di nama ramoti diaka ulota di programon. Nang songonima di hamu aka dewan nami nang aka para seksi, nang songoni diaka hamu amanami pungakur, alongo goron dakstawai sardo hami teh. Mulai tema dia ka manami do inanami dia ka pungakur nang songoni ma duhamu saluna amanami do inanami na totonami salu ruas ni ria aka naboso bulung do remaja mulai tema upasata mendison alani dapula gajang yan dohonon nami be ati hata mangda alana ngamali ati ngajam 12 kan ya upi ngamali uang nang mangal do be Ra sono manang sinonon nami ate. Lebih hurang maniano pak tahu kami di son ate. Di Huriata KBP Pasar Minggu. Tung macai gudang do akan nauli do akan adinggan nang calo hami ate. Siat pabai namuna amang do tamuina akan atuan nami son. Datar bolos nami aliti ya. Alai mondok moliate mah. Hami selalu na terlububi keluarga di Son. Saya ditupahi Dewatama selalu na akan nani ulan di tagapuna. Alain ang peso ni amang kira di bagasan 4 tahun nahurang ope meng gudangkin nahurang sikop ati di ber kamu akapakubasyon nami di tonga-tonga ni Rio. Nang terlububi ma dia kapakation nami mungkin aralana bajar mungkin dope iba. Ate, ba marpamuati marwamuna. Salpo kamu may asa borat tami sian Huriaton boy hami di bagasan las ni roha jala hamu amanami do inanami na hutingalok kamyon boy totong marlas ni roha hami di son ate. Alani sauti ma informasi nga dibigi hita titing nakin di tanggal 2 Februari 2025 diojak ko mahami ima dia KBB Magelang alani ra rencana nami borak non sia tonga-tonga ni Urion mungkin di hari Kamis ate. Jadi tanya kok kamu mahami amang di naborat kami manapoton huria KBB Magelang ate. Alana irana rocker do hami
do angginami di sonati. Jadi hari Kamis mahami borhat, tanya ko kamu mahami, asa sehat kami di perdalan, dao siya nakaparmaran, sahat kami malobok huriata di haga bibe magalangan di bagasan hay bason nang hamu be, amanami do inanami akan natuto nami, nahu tinggalo kami di son di tonga-tonga ni ron di bagasan las ni rohaming di son. Tarlubo bima du angginami ima inang padita rapina buru pasari buate. Ulate mainang las marohama teh margugo mahuinang burju-burju do HKBP pasar mingguan akana boy siru badon studio nate boy do. Jadi molo adong kakak kelu-kelu kesamu toy mak pasaha ma akana burju do terlubo biakana tuat takalansia pasahat akan anil somiati posoram margugo dainang. Jadi imah hatanami. Jadi soni ma ate amang do tamuinang ba selamat jalan ma di hami, selamat tinggal ma di hamu, wayarkan dia semua hita saluhutna. Boleh ate mak? Nuaing nilai partikian ima hata borhat dohot pajak konon sian sahalak mewakili ruas dohot sian sahalak parhala dohot sian ruas pinasa ma tu amang situa MT 5 juta dungian no diduti ma sian parhala do tu inang situa Nurma Boru Luban Batu. Salum, oras, na pinarsangapan, amanami Padita Resort, Region Siahan STH, nau persangapi kami, inanai Padita Herlina Borusi Regar, Padita Adventus Natalium Tambun STH, dohot inanami Padita Repina Buana HBA STH, dohot para SS ni huriat tanda diwakili amang Padita Region. Dohot sudi parhala ina parhala do ni huriata lumuwi ma di dong ako ruas ni huriata narong di Garijau. Moliata ma tarok tutuhata mengamar dalan sesuai do rencana. Alai sebelum itu honokoro molotung au pen waing jongjong di son persuruh don sian huriata au pasahaton tu sambutan di napa ujakon dohot napa warhaton paditata ima jona perjulu napa dua hon moliatur nang dohonoko nunga husaksihon jalan ngataksihon nunga dalan do denggan napa jako do napa perhaton nani pimpinne hala amata Padita Region sebagai pareses mewakili amanami inanami nau persangapi kami walau makatai taringat tu perpindahan bahasana biasa don mulai di organisasi di mutasi. Nah, jadi macam perlu do mutasion nak pesipata dia kena dimutasion tak saya pala songoni dijakon bahasa di dok songoni napa dengkat tukuriat taro molo terjadi mutasi di tengah-tengah ni HKBP. Ido sasitonga maksud doh tujuan na
pamorahon pengalaman dia kaulaon ne baru dohot penyegaran ai ulon nabora do diemban padita di tengah-tengah huriatta. Jadi tatang yakum mak asalam huli huriatta marhiti akka mutasi do takka permidahan nak tuakan nangro ido donon nami. Jadi napa morahon pengalaman do. Jadi pengeduan nami ngolos ngoni ngamar pengalaman amang Adventus selama 4 tahun lebih di huriat tahun. Ba omadohon nami itu amang. Hubabor hatai ma hamu amang selamat jalan mak. Pakai hamu ma pengalaman muna di huriaon lau mangula pada gato kuriata na di Magelang. Songon rencana manang maksud nih mutasi nang di Cenalo muna. Tam yang nami badi lihat debata ma bisuk dohot gugu dohot hapistaran tab benenong adongi lau mengula di ulaon nebaru asa tungadok piakka hamaolo namang dangna ngau malo hamu tapasa matutuhata sulido ikut debataro perjulu dak persoalat ta perjulu debata diwoto do aha na perlu dihita soni majolo taringot tu abang upah hatai mahamu secara resmi tu inakku inang nami padita ada masih tada kita nang jadi mau lo peningot luar ama inak padita rabina ina buana habiahan STH donon nai matong do songon hatanami tu napa porhatong parjolo mola hatai son hata Jakarta welcome buhami majalo inang rak mau mangula do taka inanai pad inang amanai padita di son poso rohanami itu hatta marhite pengalaman muna isan buana mutu son jala lemar saha madebata di huriat tahun marhite kapangolo muna tujulonon dohanan naima muse tu inang lam ditabai debatama pasu-pasuna dilehan bisuk hapistaran asa boy kamu mangula do dengan bekerja sama dohot padita di son jala dapotan uli hami ruas ni hurion lam marsangap debata di tengah-tengah ni hurion jala boy masyurupan songon na pinangido ni Tuhata Yesus tu hita songon ni ma hata sawatik donon nami hujakok kami ma inang di huriaton jala terakhir ba upawar hatai ma amak tabun
So ini mah siap kami mau lihat ya. Horas madihita, shalom. Nahu parsang abehami amang uluan, amang siahaan, amang sirait, inang Herlina Wursiregat sama amang Apen. Au mewakili sian Parhalado mengucapkan selamat jalan madiala amang. Saya margogo mahamu amang di dongan itu hakamu di karkarjon muna di HKBP Magelang. Rasa lama mengulahi tadi uriaon godang akan asala mang napa ben nami mang nahutut kami ngasut kami bar mama apa mahitamang na denggan ni mabuah kamu amang sian huriat tahun nang songon itu inang pendeta Rapina Inabuana Habian STH selamat datang mainang rak mangula mahita di huriat tahun asa marsangap guarni tu hatta songoni mahata sia kami mulate Maing sa mahita tu na pasahat cendramata tu na borhat. Jadi di amang pandita nami, amang pandita Advent Tambun, do tinang buru Simanjunta ina pandita nami. Ison rodo hami sian para tahun ni hage pasar minggu. Ima na mewakili sude ruas ni HKBP pasar minggu. Nek pasahaton songon cindramata tuamang dot inang. Di siala pelayani amang dot inang di nasaling 4 tahunon. Jadi lasma rohani amang dot inang saya dipasu-pasu Tuhan ma amang dot inang di tempat yang baru, di lehon kesehatan, di lehon lasni roha, di lehon akka lasni roha. Asaboi amang dot inang melayani di tempat enam baru di Magelang. Jadi on paksa tamima tu amang dot inang songon cindramata sian sude ruas ni hakai pasar minggu lasma rohani amang dot inang manjalosa anang inang situhani mak pasaton. Hurian itu hatta bimbingan pastoral siapa reses ala madokadar penon di toru mahamen non pasahatoni. Nuaing ala nungasirung acara ta tutup ma ale perjulu mahita marede sia bukede nomor 610 sia las jongjong mahita saluhuna. Jesus, you
pasaha mapelen na tapapungot tu adopan ni debata martangi yang mahita. Ali debata manami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhu silehon-lehon na dinggan. Doho nasa uli basa na mauli utus. Upasahat tami masyan na nilehom itu hami pilihan nami tuho. Say jalo mai gebe uap na hucus di julum. Pasu-pasu mai jalaramoti. Asa huparhasyak kami pilihanon. Pati bulhok karajaom mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami gudang ni si lehol-lehom itu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali ama namin na di Banua Gijang, say pinarbadi ama guarmo, say ro maharajamu, say saut malo meniroham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang. Lehum matuhami sadariun hangolua siapari, si sama dusa nami songo panesa nami, di dusa ni dongan namar dusa tuhami. Unak kami tugihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasad dami, jala hamuma pasu-pasu nitu hatta. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodakot Tuhan debatama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaor madamena tutodim. Amin. Oras madita selalu namang inang. Jadi di jolom mahita masih jalangan isom mahami akapat dita doho aka parhubas situa isom mahita masih jalangan namang inang di nalau mulak kita. Amanginang ala udutat tedobe acara ima acara ramatama temu pisah di tu paditata asara udur mahita amanginang tu inganan ruang serbaguna ni huriata molate.